Monchumo ligeriliana gukwanira ndonsi asobereta semarogoba ya wono chinga kichina nande gukwarigania semesa ya mangana majani materi tukolia oli ya bere litambe saranso ike aseri bwanyale kogo sansamuranira na gukumanya asenchira yoboikiranu Ensa Eyemo ya wono marogoba litukeliga lya Ijumaa tariki 15 na ibere omutinyo gatano limo omwaka bwekiri bubere na merongebere nebere namange abereka kana ayubonongo chukumanya senchera yoboikiranu Ensa Eyemo ya wono marogoba litanganike gima tikatunyara manganayo asenchera yoko ya chuta abangena bali bakolema amatoke bakolema amananasi bakolema ki avocado totuwale chindustry ga chinke nabekonyalekana gokini obolemye county ya Nyamira kyango yombasa olireira ndangeri arambe yo mwana kaende sukuru nambe Eyemo lakini ogosera kole kuyaya ringana tokorandia nonya tokolije chikura gosera yaya otebire Bishop Jose Onyancha alisema ati baba hawezi kupanda milima. Sasa Martha ameshika mkono yangu kupeleka mimi kupanda milima. Tunasema inawezekana. Nawezekana ebituno GOIKA tuline Mount Kenya twasoire okwanire Raira. Ayo amona yanda mangu munchumo ligirali bono isaranso ikenkomanya senchira yoboikiranu tigato chake ko yamurekera kurwa sorgongoro ito rwagusi yo koligie kerego kyobo gavana imeye county ya Kisii Bishop Jose Onyancha NIGO bona nyarega kumanyia abamenyi be county ya Kisii buna TOEGERERE boikiranu asobo choli bole bosio nigate birubuneganga yae no gochigo ikirania chihira chiriya abarayibande batarekirania ananase county ya Kisii umuriko itondemo Steven noroboti rwa senchira yoboikiranu Jose Onyancha umanyakaine buna Bishop ngati y'abantu batano nomo bamerere tamatekero kyobo governor ime county ya Kisii. Lero iga esabari ya siasa ya Bishop rigamo ikiensemo ya Gesuswe gotoka imyanya libali masava. Najija asenye njona abeyo mukutano oyo eserikali nemanyete abasikali bonze banyali bali masava na gusiyengima mbamanyete igo naranga tiganjije nare gukubya nimepata nafasi nzuri na kwani na bantu baminto bali bara iwenga amangana kwa na maya kitariki kianda gaki monge kura ya ino nje buno mugabano Onyancha uganyereire ngenda bozongaria mbaroseriye bintu gakoirane lya maboli abali baikirana nigo Bishop Onyancha nyarakorera obokorori bobogambi bwaye aiseko yegwa amaboko na ko mugabano okabere bwe county ya Kisii. Wameniuliza mambo mengi na nimejaribu niwezavyo kuwajibu. Nikikumbuka wameniuliza mambo ya mimea, mambo ya pareto, mambo ya miwa, yote ukulima umekufa. Ndio nimewahakikishia ya kwamba wakinichukua kama gavana wao nitajaribu juu chini sana nihakikisha ya kwamba maafisa wa kilimo wale wataajiriwa katika serikali yangu watapewa uwezo wa kuweza kuwafikia hawa wakulima, maana mimi nikiwa mtumishi wa Mungu na mambo haya mimi nayaona, nitajaribu niwezavyo kuandika wale watu wanaofaa na kuwapatia uwezo vitu kama pikipiki na magari waweze kutembelea wafikie wananchi wetu. Nonye nabo nigo Bishop ayikeliwe ko ngubali bagani abasere asomo sangrekano yuo ndangeri arambe yo mwana kaende sukuru nambe Eyemo lakini ogosera kole kuyaya lakini ogosera kole kwo tonga kura yo gutagite ngosere ikinde yentekebe kwa hivyo huo ndio ukweli. Mimi sina lanji, nitoe wapi lanji? Hiyo ndio ukweli. Sitakupa nitoe wapi? Kolipoteli Ndizi TV kurwa ensema nyalivali masabe county ya Kisii. Elietaliane Ndemo Steven.
ogosera korokuya yambye muno humurikito Ndemo Steven na hasoro botirwa senchira yoboikiranu gotigana nere Ndemo Steven gotokomerana na Brighton Makori oyogotumanyi buna nigobona baraibalia abakobwatsi ensemo ya kanu fresh bono bacho rena goteuna igoba gochikobwatsi omobwazimio wani Kenya asobochorio obonene buli bosio robotirwa asenchira yoboikiranu amatuko gochiasiri tuko liri nene liganyerere n'abakenya kitariki kianda mutinyi wa 53 mwaka uyoiga lituko libekire ensemo gochigwa kachikura nigabono abakenya baendere kuyarigani mono asena barai banyarire bakugendera gwakire koko na kwiroberia na kibago chikoboli abakenya kubakira chikura kitariki echo tukubwatirana turi chikura chetu ninga gitokoligeria baba chikura abe the 50th president ya Kenya Rwase County Nyamira amoneri ya Kisii anene bali bakoliye biro witera asekia magiakanu na barabuni goba soki na kwiroberia asabano bateruna nigo barasoma bwa AZIMIO umoja boigo nigo chikwena kimna muraiwe kiama gyo ODM rera murodinga kujara konyo achikura chinyingi kurwa sorongo rwagusi wabikire mipango na gitoja kubwatirana na gitoja support ya tobe amo mune to kolega asimine team yabagusi koligi chikura cheito na koligeri baba chikura otozaete ko rugusi yonsi Nyamira na Kisii County Rahira anyole mheshimiwa Rahira anyole chikura over 95%. Bakorawa na Ruben Marwanga oyokolie kirugo kyobugabana se County Nyamira nigabona bateruna nerebu yabachamo erigosira na kwena kibuna obomo bwa AZIMIO umoja wetire kiama gyakanu na barabongonyo arabare birogo se County ya Kisii amo neli ya Nyamira igabona ntunto ko ruwani yonde no ene chipati echindo to ko ruwanani na to ruwanani birogo ebyansa lakini igora ari tubwaterana 20p toligerira chikura boigo nigabona banyarire bakoborio mogusi andonsi asabeta gochamo enakwena kimuna ngoso abaraso omobwa AZIMIO umoja ekere serikali era rosu yo mobwo na barabo banyorere igitali serikali eyo ororo buye bw'echikura naende gusiya represented buja kabisa so bugambi bwa papa ta 50th and that's where we're requesting wonye ndi yare konyarekana our leaders ba usibonspi come together as AZIMIO one Kenya to unite together to deliver 100% as a chikulechi boigo abarayabu nigobono basabira abakenya bonsi korari murembe ikaratoka enda sobo chori bonne bu mwaka oyo twegento turasabe no murembe torigichi kura no murembe na litora nyara ko batugosikie keruge kumutwe AZIMIO umoja nguripoteri igetaseni Candice TV asemesa ya mangana maya iretariane Brighton Makoli Mbiya muno murikito Brighton Makori asorobochirwa senchira yoboikiranu bono gotigana nere Brighton Makori nigotokomera no murikito Mildred Mumanyo yogotumanyibuna oyokoligie kirokyo bojumbe kurwa asensemo yabo basimiye county ya Kisii yobeshyo yaro nigagendretene ganga yaye yowe yakera ekoko chinga kicho gati yabasai kurwa sensemo yabo base nigobate bagochikomobwatsi asobochori obonene boli bosi bagukwana kurwa Ensa Eyemo yabo basi niko batebera buna yobesho yaro nachigwikirania mangaro botirwa senchira yoboikiranu amatuko 52 oka atigaire eliobochori gokorekana imeyensi ya Kenya asebono abarwaniriria au bagenderete kweyakira ekoko eligochikoba ababui Imeye county ya Kisii asebunge abo basi nigo abasaebe sokya na komwa amagoro oyokoboria ekirogo kyobobunge ya besh oyaro asekelia batebire na chegwikirania amaganya abo buna abamenyi wensemeyo twaikaransira sama tukamange twarigereri na borai bogo korwa sebo basi yaito na kiria ko garanti buna barai gosebu na basae babo basi tuanchire no mondo togwakira chikura chigocha ningo oyaro ononga kubwate sito ko tabanga twalire ira buna babasi kubwate siyo yo minto yo besho no oyaro ase abachori obukale bosyo chege ndorane ngo batebya bangina banyamachi egaiga ngo korande biasara musapoti mugako yokoro kuyobesho yaro nabaranyane gotokonya no ene chichiro gotoroseri bari batabwati ase bakoigamera
abasaya bange nigo bariganigwa iriokomwa amagoro omurayo yo asekeria bateba nigo banganyire kurwa ase barenge ekiagero yaro nigo barorire arachie kubakonya kemagenderero rori tukolia rero twasoire kambio yaro senge twanyore ngo yaro obere ka gora manene imanyone kana tarachoma oyaro twanyore ngani ga rosti skuru agasomia bana jintakana igori tukolia rero twachire ga gotabanga intubuna basaye twasoire kambio yaro na igongo bwate sore mpaka engori ona akabeire timu eriende nganyora bichana bantu banyora bagambire gocha bana konyera bichana mwese koligereri ebiro kana byakire kabikanda zabantu bali abanda nango basaba basaye baminto kana akirega bona akiraze timu yobwi ande ko chikulwanira musawo minto chinga kiechiecho nigo abasaya abo bagania guchia gukora chikura chomorembe na goteba tibali guchugwancha gutume kwa bobe elio guturubania emesangerekano yabande. Tuko hapa kusema ya kwamba sisi kama vijana tuko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu baada ya uchaguzi bado tutaendelea kuishi kama ndugu na dada. Kwa hivyo sisi kama vijana kutoka Bobasi tumesema ya kwamba hata kama tuna support Mheshimiwa Yobesh Oyaro ambaye anajulikana kana kwamba Ekebiro, hatutajihusisha na mambo yoyote amani kukosekana katika nchi yetu. Tumewaahidi mbele ya ulimwengu ya kwamba tutatimiza amani, na tunaomba vijana wote Kenya hii kuhakikisha ya kwamba tunapofanya hii siasa si uadui, siasa ni maendeleo. Kampeni zetu za Mheshimiwa Yobesh Oyaro Onwonga zitakuwa kampeni za amani, zitakuwa kampeni za kufikia mama huko kijijini na kuhakikisha ya kwamba tunapata kura zile ambazo tunahesabu, ambazo tunajua ni kura ambazo ni za amani. Kingo ripoti ya Taseni Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Mbiyamono Mildred Momanyi hasorobotirwa senchira yoboikira nugo tigana na yubono mwancho murigereria tonyara kumurekara ryagenderete gokorekana asorogongo roito rwagusiye kyumbegeta ligia serikali gyekurabona Bishop John Omangi ni gobono baroberi ochigotwara enkwana Ensa Eyemo na bali bakoligie kergo kyobo governor imeje county ya Kise kolenga na Bishop John Omangi ni gatebire bunani gekyombeki ochikobareta barwandire bonse bali bakoligie keroge kyo kurwase byama ao elyasobwagale konyara ko running kibarachi ko baikeraniriya abamenyi be county ya Kise baise gochorwa asobo choryo bone bole bosyo obogo chikokoleka no mutinyo gatano na gatatu mwako yegabo chiri bubere na 22 oyo iga no musangirekano wabarayi webyombe ao bigotoke me ya Kise county ebyombe bitali bya kisiasa twabere tokumira na gaiga SK St Philips Kisi na twarosiri ekyombe keiga egere tunyarako batoko baligereria bali besokirie kurigia ekerogo kyo gavana n'abarayi bebituno beto byagusi banyako bako tutebya inki baganete gukora kolengana n'obochori bochiko chatare 9 umutienyi onane omwako yeiga ase igo kyombe keiga betari ya siasa kiabangire gutwara debate ya kabere ali Kisi University tare 8 tare 7 umutienyi 7 mwako yoiga debate yeiga nechikoruribaga ase bali bakoligie kerogo kyovo gavana bachiche banyarako bako umerana n'abantu abana inchi egere babaeresere ali babwata sege kabu kyabo batete koa amwana inchi Okisi county na ayo ekera gendrete byombe biri bikogerero bwene bwa mwanya bantu ni kubomerana imejo muchobo songa se kanisa ya ACK elikonyara kobeka emiroberi ya bene gochikwane kya sobo choli buli bosio obone ngotoka bole anene gochia saba subati mulikito Mildred Momanyi nigaikira na senseme yonna gotwaliganira roboti rokubwatia aseli tukolia lero ababwatani ao korwase orogongo rwa gusibe kyombe kiangaza ekyoge kwegera obwene bwa mwanya bantu mbatwara omusangerekano asebare gosemia abantu gokora chikura cyobwene no bwasyo kwa na boigo gokora chikura cyomorembe. Ni vuguvugu imeletwa pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu za kimataifa za kitaifa hapa Kenya zaidi ya 18 hivi. Na lengo letu ni kuhamasisha wananchi ili wajue muhimu ya
kura lao. Umuhimu wa kura. Kura ni muhimu sana, inapatia mtu fursa ya kuchagua yule kiongozi ambaye atamtumikia ili maisha yake yaweze kubadilika. Ndio maana tumekuja leo hapa Kisii, tunajaribu kuwahusisha wananchi kila eneo la nchi. So tumekuja Kisii kuwahusisha pia wao wajue pia kwamba lazima wajitokezee, wajichagulie wenyewe, wachague viongozi ambao wataweza kubadilisha maisha yao. Nekerenga kiangaza nkiringa no gonchukana gotega Bakenya ngamba bwateri bagali ogosoka bakikura egere batene batagetense yabo etenene gotutagete obochori bwekene n'obwasioku gokwana ase kanisa ya ACK imeyo mochie obosongo nigo Eznas Nyaramba oyore oyomokorwa ase kiombe kia Young Women Democrats asabire abagusi bonsi gokora chikura chomorembe chitabwati chiburaburu Wate forum ikorokwa Angaza movement. Angaza movement ne gikundi kia all the CSOs chia chetamo chikarengelenga ngagitokora obochori bobo sibole nande iwe ya amani. So litukolia lero we want to preach peace asenge ntogusia ala kande kobanga abantu mbaro batagetesegi Nigo amentire na goteba buna ase abarai baria bakorigi ebirogo ao bakoreta chiburaburu korusigwa ase okorwanirira ekero gekyo na boigo ase baria bakoreta chiburaburu ase mesangerekano ya barai bande koimukirigwa egetambukero kierichiko so ndotageti bintebi abantu ng'ende kwa usinto maitengo maremba tumayete so we want to say this and declare kwamba onde bwensi okonyolekana nesegi tigarusi gwase kenyanganyiro. That is number 1. Egi yakabere omwana onde bwensi goso musacho onde bwensi mukungu onde bwensi okonyolekana ng'ende nesegi atayete kubeka abantu bande bare umuntu yabwatwe akumerwe abande barorengine example nekyo moiso asengencha kere segi aroro abantu ngina basubati abange bakobwa kubona ne chikura igonge segi ke gotoka basubati betu bali bakuri chikura abange guti bali kuri tarieti basuke maega ekero basukire maega ngebirogo biritu atagete bya agenda byakoreki byachire kubura so toba marembe na baruba to marembe tokore chikura za amani paka litukoliryo muzi taretisa toloke ngari tukeri gari abeli tukolio morwoti ke bali tukolie gasi engia etabwati segi gosebura buru ende onse Ginko reporter ya geta sen Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Biyamono Mildred Momanyi asorobochirwa senchira yoboikirano gotigana nere Mildred Momanyi igotokomera no mulikito kurwa se county Nyamira Job Maangi yogotumanyi buno yokoligie kero kyobo governor wetera se kiama kia NCM National Congress Joseph Kiango Yombasa nigatebire buna na chikoeneke county Nyamira ngo kinere anana sensemo yobori miniga yakwa naya asomo yogoyomo wa matanga robochirwa senchira yoboikirano Ime kaunti ya Nyamira asama tanga anyagosira Jemi Manyamanga Semo yeronge no timogirango siasa chobocholi bonene bwo mwakoyo nchaba chiko ene kigwa oyokoligie kero kyobogabana bwe kaunti ya Nyamira gwetera ekiama kia ANC Joseph Kiangoi naichanira ogotiga nyuma asama genderero kwabamenyi asentunda eye nasaba bamenyi komochora ilinde achikoleta ogonchereria okonene nasi nebintu ebyo totwale chindustry ga chinke abeko nyarekana abantu abake bakora chigasiororo abana baitu bali bo musingi balia enkolekero bakoro kuna ECD abali mu ba ECD baonji uma yani mpaka ogokumina na magoso bakorete igatotagete toike igaria tobange kiagara bari nabagatosomeria abana benkolekero Rebecca Thomas oyorarire gochikorwanire kero kyoboteneneri bwabangina ase county ya Nyamira gwetere kiama kia ANC narwa eira gochigokonya abana banyaroka elinde baikeranie okogani kwabo ase obogima nindigeri omwana omonyaroka nindo batebisagana ibiborete kerasi 7 bigatiguna nibibwa tobongo mbira ni pakie school ekagana inje inatige tunanyora mukungu gwatekereria ndabuneke bwatabona oyokoligia ekero kyobobunge bwa Notimogirango Nathaniel Mongare narwa eira gochigonchereria magima y'abamenyi bensemeyo ase arachikorwa chibese chogokonya aboro kigwase chisemi nakobarwanirira mono ase ebunge wanja muntu mu parliament mbasomeria abana tingo koreke tukia abana
nje tingogora chipasi cyo mwishimiwa legetiya kugora chibeza chipasi ngo beka se basari bakarire school fees nje tome parliament iche njiri chigolie chae e bonus yekine gegokea bi ebe silingi 40 bunaba egoye bakonyora Ruasensemo ya Eronge constituency ya Notimogirango ginko reporteri ya Ndizi TV Job Maangi Mbiyemo no muri kito Job Maangi kurase county ya Nyamira hasoroboti rwasenjira yoboikira nubono tumurekere boiga mangana arengete na siasa gotikana nere Joba igotokumera na boigo na Brighton Makoli OKONG'USANANA NIGO kogandrete koine kigwa gati yomu MCA bwe ward ya Ichuni Samuel Gekonge noyo kulige keroge kyo ase ward yo Wycliffe Siocha akero bagandrete kulige birogebyo asobo chori bonene ulebosio kibakubuna roboti rwasenjira yoboikirano Ekero abonjoreri ase jiro ya keroka bagendrete komoja na kwimurunganira igoro yobo chao bogotoka ase NSMU nigo bono mu MCA bwe ward yo Samuel Gekonge anyarika wesoke na kwegerera abana mbara abakoregazi bakora ubusafi keroka mbanya gwakanu asinga kintambe aro ndaburinga abana balende bakoregazi botambe ngiyote gwakanirwa at the same time ndikianga yitimo 9 keroka nyora abana bakora ubusafi yobusafi na wende tukonyande gusangiri ebango kurusa bangina na kurusa bakaka ande rokana nga kasi abutiko cyabangiye giyaranto gwate aba revenue officer baranga 17 batumire ase Kisii county minase keroka town bakore kasi iyo anene yani gagocha maega yoyo kurie keroke MCA ase ward yo Wycliffe Siocha anyaraga komachuna aliaga ndete gweterwa ase echire yo MCA yo ogerete karangambia toba chuiki bere ebinte byonsi pireke bishwe rigere choke kale chake ikona atiniti echo lakini kenate ni choke bali ba konyora kende babe kumuguko bagere jinsobo agene sirijiko bakaenda kalata siasa bakamachiko kwano masplant yoyoiga ngacha ko reverse the situation ya keroka Gekonge nigo bone sokira batabuna ere ni gaendete kubeke merubiri yabe na sejire yerigwana kebuna obosavi gose egubingurusi wera senseme yokolende Siocha agajanye jigali na korusi obochabu obu ororo moisonde gate bangangole talijigali I don't know with whose authority ikiagaragara urushe gotoye county government oika otwale parua ande goikobe onyal permission from the county government na nokoba de kugichikura akagendo netipa kurushe egoteyo bono tamaiti sakwira nigo bono Gekonga tebruna Siocha tie komusaririe lieta kolengana ni gagendete kubeke meruberio yokokonya abonjori ase chiro ya keroka yo ndagata tuyanda mitonga ki mangana keroka ni nyabwate at my fingertips ndangi address yande na inde gashana no MCA taliyo kubongie goto inche gongo wasiriana the relevant departments che concerned cha kolegasi yabo ine ningora jigokonya ka ase NSMU ngoripoteri kurwa sensemo ya keroka litariane Brighton Makoli Biamono umurikito Brighton Makoli asorobochi rwa senchira yoboikira numonchomo ligeri nyarabano ligogendrete gotengera Ndizi TV wansu bumugusi na bogotobwati yagoetera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bogensemeli ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News na bogona bokondra gotobwati na bogensemeli ya Twitter @Ndizi TV ekero tokogenda asomo tumokomo ketokina sentunde ya kabirento chukumanyane na sensemo ya siasa ekara wali kibaito babere bakunye sangereri yanzu chukumira na Ivarinio Sera Frida Kerubona bande elibatumana lyagendera tokurwa sensemeli ya AZIMIO na bwigone nsemeli ya Kenya kwanza togendo mutumoko kengora na turaseke kerebosio Omurigeriria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeriria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira
kirasi nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Nande bono munchu muligere twiranire ase ntunde ya kabira semesa ya Amayia Ensa Eyemo yabono margo baisaransoike nendre gukumanya kurwa sensemo ya siasa isiko yorongorwa gusyo mobwa AZIMIO wani Kenya nigo bagendera n'ekikambeni chiabo ase chinsemo na bwasema mbija lero gati chinsemo chiri baba bagoetera mbomerana n'abawoncherere ba Mitumba imeye county ya Nairobi ayo amonenda mange omulikeito Everino Sero oroboti rwa senchira yoboikirano nase county ya KIAMBU Obomobwa AZIMIO la umoja one Kenya kurawano yoko irurukia bendera asekero kyoburai wense umuskiraila molo dinga nigo baumerana na bateneneri baba unchorere ba Mtumba asensemo ya Thika imeye county eyo Msema kesho ni Gokwana chinga kiecho musko dinga niga bagikeria balia bagoteba bunata konyora kura ase orogongo rwa Mount Kenya. Sasa Martha ameshika mkono yangu kuleka mimi kupanda mlima. Tunasema inawezekana. Raila oyo kwanera igoro ye kampani ya Keroche nigateba buna ogosira na goika kobaroro eriogo kinya sector yobonchoreria. If you close a business, you're not only killing the investor, you're also killing the employees. Nigo boigateba buna ekerenga kyabe kenene no kobwatira na buna obomobwa AZIMIO la umoja one Kenya eriogo kore mirimo asobwamo koreta magendro imeyense ya Kenya. Wazajua kazi ya kutengeneza, hojatengeneza. Kwa hivyo sisi tunataka nyinyi tukae pamoja tufanye kazi pamoja. Omokonyo Raila Martha Karua nigo aganyo bwa matobu ya koenekiwa na kuboria bakenya gotika mangana yokoramana. Naomba tu tutuzungumzia kila mtu, ukiona mtu hasikii hakuna kumtusi sababu ako na haki ya maono tofauti. Peter Munya oyoro mawaziri boboremini gamwakire koko Raila na watebabuna nero rakonye asokoreta maunchorerio na gokinia ensemo yoboremi. Hatuna waziwazi, tunajua wewe kwa wale wanatafuta kura ya urais, tunajua wewe ndio utaweza hiyo. Chinga kechio ababwatani yabo ba AZIMIO la umoja one Kenya nigo bagendereria campaign chabo ase chinsemo imeye county ya KIAMBU na boigo county ya Murang'a buna Maragwa Kigumo Gatunyu egatie chinde chinyinge. Tukimuda hawa adui Kenya itainuka. Sawa sawa. Kago kwana nabamenyi bensemo ya Gatanga muskiraila nigo ariya ya magendro bunago kinia sector yoboremi chipara chisemi egatia yanda mange chinga kiaraswe asobrai. Watoto wetu wote hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, primary, tertiary, secondary mpaka chuo kikuu. Nero mokonyo ya Martha Karua nigo abamochia bamereria babo na koene kiabuna AZIMIO nerera ronkeye ense ya Kenya. Ni Munya, si ni mtenda kazi. Si matuda yake sasa tunaonja kwa agriculture. Hawa wote wako hapa, baba anaungana na wachapakazi. Changamoto kwa wapinzani wetu. Wewe umekuwa kwa serikali kama sisi. Onyesha kijiji moja, mimi sikuulizi nchi yote. Kwa ripoti regeta seniki ya Ndizi TV, Eriadariane Evelyn Osero. Biyamono mulikito Everino Sera sorobochirwa senchira yoboikirano bono gotegera boigasa mangana lengetena siasa kurwa somo bwa Kenya omo bwa AZIMIO ni gotoko enda sensemo ya Kenya kwanza au boigo bagendra ne chikambeni chia wasorogongorwa Western Kenya gotaraze county ya Vihiga mone chinsemo chinde bakurawa nomokonyo murebense William Ruto ni gobate abuna Kenya kwanza ne bwatemiro biliyogo chiko Kenya uchumi asobo cholyo bonene bole bosyo mulikito Frida Kerubo no roboti rwa senchira yoboikirano. Obomo bwa Kenya Kwanza Alliance nigo bagendete gutarira chinsemo ase ogweyakira ekoko ase obochorio manene bogocha. Litukoria rero nigo batarira orogongo rwa Western abo ase baragwa no yokoiruki ebendera y'obomo bo William Ruto nigo anyarire kubaka kubasaba abamenyi bensemeyo kumusira na kumochora buna omurayo gatano wense. Ni kuwaomba nyenye ndugu zetu, wakati mwingi wanasema sisi watu natoka wengi kwa rally lakini kura wengine wanabaki nyuma.
Siku ya kura, kina mama nyinyi ndio tegemeo letu. Saa 12 asubuhi mkiwe kwa mlolongo, munaenda kupiga kura kwa William Samoei Ruto. Hiyo kura itakuwa kura ya kuteremsha bei ya unga, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mbolea, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya chumvi, itakuwa kura ya kuweka pesa kwa mfuko yako. Abarai bande banyara ko bagoikerana ase chinsemekyo no morai bekiama gia Amani National Congress Musalia Mudavadi Moses Wentangula negati yabande nigo banyara ko bakori eira ase abamenyi bensemeyo eligokora amagenderero ase ogokora obonchoreri ase chikambuni cheskari anena mono ekambuni ya Mumias. Sema hivyo, sisemi hivyo kwa kufanya guesswork. Mimi ndio nilihakikisha kwamba tumelete bilioni 5 Mumias hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, alileta pesa ngapi Mumias? Ase chingwana chiabo nigo baba mochi abamereria babo ase okwegomereria oborai nabo igogo taligereria obogima bwa omwananchi ase amatuko abosio ase uchumi yakongire. Tangu wafukuze Ruto ndio mumeona health skelter katika Kenya. Madeni ndiyo hiyo sasa imegonga 10 trillion. Abasae nigo barachikwenyorera emirimo erigwetenenera ase obogima bwabo. Abanyabiasara nabo igomba tigiri magega asabo baenekerigwa buna banyore obokonyi na gukina. Tuko na vijana wamesoma milioni 5. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara. Na ndio tumesema hapo ndio tunaanzia katika mambo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Vijana wapiga, mnanisikia? Bono nigo obomubu bwa Kenya Kwanza Alliance wabasabire abamenyi ba Western kweneki omorembe chinga kechiga liberera lya siasa lyaimokereire igoro. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mwenchumo ligereri bono nyora niko gendete gotengera Ndizi TV obwansu bumugusi na bokondera gotubwatia ase mtandao yaito bunabo tambe Ndizi TV news sema ya Facebook na begensemeria ya YouTube. Bono mwenchumo ligereri tokondo mutumo konde kolende to koirana igo toko genda sensemo ye chigosori kolende nigo moroche number 001 captain ndemo mwenyewe oyibona ikira senseme yega gotumanya mangere chigosori kwa rasiri ndugu yangu. Na rasirira kya kolenda mwene chigosori abeira mange kwereka kumusaiga nali igo no bwata mango twarganisa aseri tukulira gati yali bwatana rali gati yali ngwari yali kwanchimwe na etimi ya Shabana FC ya chinchirige tiki ya boya inka korwa wendo baka Narok Narok ni bwata umanyi bokega seseme chigosori kwanya gocho so nye kumenya rota na seseme chigosori Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Marogo bengi ya Rwanda sasa ndio tengeregeta seni kia Ndizi TV kurwati abona kwariania samangana Amayia ye chigosori una botabe ilitarende mo Steven captain 001 Noto chakamangana Amayia ye chigosori kurwase league ya division 2 awase wana watani kurwase timu ya Marani Combined FC etime kogosori ya division 2 kurwase semo ya Marani sub county egotoka imebunga kitutu cha cheno tubanyalire gwesoki na gosaba abantu bato kuganio kuyago se obokonye gocha timu eyo mekaine buna sponsors banyale konye gwesoki na konyara konye timu eyo egendrete kurwanira obonyango kubwa division 2 gwikira boniga tonde semo ya kabiri ya studio toyuwenganeyo
Aya kuikera bono ga challenges tuabwate sponsor gache karasu kama gasi nini kono eshida nera itubwate ngenge ya konyore transport yo gotoikigeti na players konyore gantu buna ranch na gafe ago kubaikika alafu imepira yon spitu akire kurumaga tuarate mire iko players bayara tomire no tubwate challenges ejo players ngwe tomabare na nakote mabare kuikera negeti iko bane gento ndasabe kero tora chake season ya kabere tuisa konyora nga sponsor ya iranire abo konyora nabo tora mento moyo na tonyore ngosaba chitimu chitigarete tobuye chionzirigere tonde D1 Togotia nevirengeri vya timu ya Marani Combined FC ya kutoka ya Division 2 twende ya masema mpaka sense ya National Super League abo OMOGOSORI Andrew AFAM kugosereria timu ya Gusii FC kurwa se ense ya Nigeria nyali gosoka na kurusanga virengeri vyaye igori obogima bwaya se timu ya Gusii FC nonyega kurwa se ense ya West Africa mekaine buna Nigeria asate biro obogima ngonya kwemanyari binte binge kurwa igasorongo rwa Gusii nonyeba garite kurwa ndire timu ya Gusii FC kwene kingoti garira se ya National Super League. Twende sema ya kabere studio toigwa gusanga kwaye Andrew AFAM. My name is Andrew AFAM. I'm from Nigeria. I'm a player of Gusii FC, a right full back. I started working with the team and it has been good so far. Although we keep working hard when the relegation zone, but we keep working hard to go up with the relegation zone because we're a good team and I believe we can achieve great things. We can still finish the top 4 at the end of the season. There is a lot of difference actually. The meals are different. In China, in Kenya, you eat solid food. This ugali or something like that, but it's good. It's good. The meals are different. You know, in Nigeria we have varieties of food, so we eat a lot of food, different foods in Nigeria. But the meal is okay. The meal is okay. It has been good so far. The environment not bad. The weather is friendly so far. The weather is friendly. Apart from the time we went to Mombasa, I think that place is very hot. But the rest of the environment has been cool. It's good. The weather is friendly. And everything in the team has been so well, very good, very good. The hospitality not bad. The management is trying, and we are working together as a player. And the players are very, very welcoming, and the team is very, very welcoming, and I'm enjoying my stay. Yune nkwana ya Andrew AFAM tyabuno goke irovo menya bwaya aigase semerongo rwa Gusii nyagande wesobe mangana mangi igoro ya mangana yeke Gusii nandakeje chindagira chikuri kukorwa nsesemeye tutari yo mwancho muri tikolia nkyo chigosori au chigosori kominchiro beri kogosorigu ime ligi ya National Super League NSL asebiti au gati chigosori ne team ya Moroni Youth erabe kogeni team emkaine buna Fortune Sako chirabe chikoro nandake ngora be namba ibere sekira boniga Moroni utere ya kabere ne timu ya Fortune Sako ere ya kabere Moroni utere ya tongosa kwabera ngati chigosori chindene ya gosori ya kati ya Dandola Love erabe yakogenia timu ya Coast Steamer Shabana FC nera nabe kugania timu ya Migori Youth abwase timu ya Shabana FC ya Ruroro boti ruabe nro tevanda ke gosori arenge kore kana segeti kia Narok Stadium banyare ko enche ko Narok Stadium kwanda sensemo ya Bomet sengegeti kia Narok Stadium gesigo twaro mu yegali tukeruria ankyo gosori ndene timu ya Mara Sugar erabe kugania timu ya Mwatate United MCF nabe kugania timu ya Celebrate Zuke Riches osande wato bolito bwa nabe kugania timu ya APS Bomet yugo ikeraboniga nere tangaina ligi ya National Super League asobonge bwechi point yagosori ende Muranga Seal nabe kugania timu ya Vihiga United kurwa sense moya Western Modern Coast na Asad na chochincheve chigosario bonyansi ya sense meli ya Coast go sense meli ya Pwani ase yagosori ende ime National Super League Kisumu All Stars nero nabe kugania timu kurwa iga ense moya nyanze mkaine buna Gusii FC egosori nere wato bolito bwa se timu ya Gusii FC era na kianda kenenyo chi point chave ni choko nyerusi kuru insense mere na kwene kivuna komenta baro go semeri kwa bugo kuru go tigara ase ligi ya National Super League wekera omweli oye egosori lenga tie timu ya Naivas wekera boni igaga ndete kurwana ko baga timu chintangani sato ime National Super League era be okagania timu ya Kibra Black Stars yatechi gosori au chiariganiria seviti au ase entunda emeronge 3 na yemo SMA Mirano a National Super League
Twetiana muna ywa mwanchomoreri ya National Super League mwanchaburira buno togotigera amangana yechigosori chinsabune chiga gekoraga chinsa isatontoirane aiga tondere gusanga amangana mange kurwasa amangana maiya kurwasa amangana rengite chigosori aiga segetasini kia Ndizi TV buna butambe Ndizi TV nero bwansu bwa magusianda kano Vincent Onyancha ranya regocha naranya gusange birengere byaye samangana buna aiga nari andabugate